Di sini kita siapkan bahan-bahan untuk membuat jamu burung perkutut. Setelah bahan kita siapkan, kita tumbuk, kita ulek-ulek ya. Kita tumbuk sampai benar-benar lembut. Setelah lembut, kita kumpul-kumpulkan. Nah, untuk hasil ini nanti yang akan kita buat bulat-bulat ya, sebesar kacang hijau. Berikut untuk hasil yang sudah ditumbuk, agak kita peras sedikit ya, agar airnya sedikit berkurang. Lalu kita bulatkan, kita bulatkan. Oke, jadinya hasilnya sebesar kacang hijau lah ya, besar sedikit nggak apa-apa. Berikut hasilnya setelah kita bikin bulat-bulat ya. Baik pemirsa, dari hasil jamu alam yang kita buat, kita bisa langsung lolokan kepada burung perkutut. Oke, jadi jamu yang baru saya bikin fungsinya untuk menjaga stamina dari burung perkutut agar tetap sehat badannya, suhu badannya tetap hangat, tidak kedinginan. Itu satu. Yang kedua, menghilangkan serak yang nantinya akan menghasilkan suara yang jernih. Nah, yang ketiga, dari burung yang seperti sakit batuk, biasanya pada saat manggung burung perkutut terkadang batuk seperti itu. Jadi jamu ini juga bisa mengobati batuk dan pilek. Mentalnya agak lumayan bagus nih burung. Kalau kita begini dia nggak takut, malah dia ngebalas notol ya, istilah Jawanya. Langsung saja kita loloh kan. Ini dia jamu yang baru kita bikin dari rempah-rempah, mulai dari bawang putih, bawang merah, kencur, kunyit, dan jahe. Langsung kita lolokan. Oke, semoga burungnya bertambah sehat dan tidak cacingan tentunya ya. Kita lolokan satu. Oh dia, makan sendiri dia. Dan ini dia, dua. Oke, nah lahap deh. Ini untuk putri yang ketiga. Oke, kita lolokan untuk yang keempat. Oke, yang kelima. Kenapa kita tumbuk? Agar burung perkutut itu mudah mencerna ya. Kalau biasa hanya kita cekil sedikit, takut burung perkututnya kurang bisa mencerna dari bahan-bahan alam tersebut. Baik pemirsa, cukup 7 butir saja. Semoga stamina burung perkutut tetap terjaga sehat dan bersuara jernih. Terima kasih.
buat Anda para kumania bisa Anda praktekkan di rumah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikut ini ekspresi dari burung perkutut yang baru saja kita loloh, jamu alam. Obatnya sedang bereaksi ya, jamunya maksud saya, jamunya sedang bereaksi. Sehat-sehat ya, semoga tambah gacor, suara bening, jernih, dan sehat selalu. Terima kasih, Saiful Channel.